Khotso momamedi ya ratehang re ntse re le hodima thaba kapa thuta ya lehata eo ka Seheberu ho thweng ke Golgotha re lentsweng la ho qetela la Jesu sefapanong ka mora hore konyana ya Modimo e kwale buka ya bophelo ba hae bo a neng a botletse lefatsheng la ho pholosa motho ya sesang ka hare ho sebe a qeta ho bua lentswe la ho phethahala la mosebetsi o entsweng re dihoreng tse tsheletseng tsa konyana ya Modimo e ileng ba lebala ho kwala molomo wa yona o ba shapa ka sebetsa seo ba mo tlhagisitseng sona. Jwale ka qadile lentsweng la pele e leng lentswe la thapelo le reng tate o ba tshwarele hobane ha ba tsebe seo ba se etsang. O lentsweng la ho qetela lentsweng la thapelo le reng ntate ke nehela moya wa ka matsohong a hao. Mantswe ana a thapelo a butsing ka ona a ba kwala ka ona a nkgopotsa ka leng la matsatsi ha barutuwa ba hae ba tla ho yena ba re morena re rute ho rapela jwale ka ha Johanne a rutile barutuwa ba hae ho rapela. O re ho bona ha le rapela le nore ntata rona ya mahodimo. Ka mantswe a mang momamedi ya ratehang qalo le qetelo ya bophelo ke ntate ke Alpha ke Omega. Ho di evangeli tsena tse nne ha o bona ruta hotho ya ba ha utlwe ho la hotho ya ba Jesu wa shwa ha ona mo di evangeli tsena di reng qetello ya bophelo ba Jesu wa shwa empa ka bone ba tsona ba dumellana hore o inehetse moya konyana ha ishwe empa inehela moya. Ka mantswe a mang o etsa sena a intsha sehlabelo a etsa ka boithaopo a etsa voluntarily ba evangeli ba bararo e le Mateo le Marek momamedi ya ratehang le Luka ba dumellana hore lentswe lena la bosupa Jesu o ile a meketsa ka lentswe le leholo ha qeta ho meketsa ya ba o nehela moya. Johanne ena o re itse hobane Jesu a nke a seni a re ho phethehile ya ba o kebisa hlooho ya hae o nehela moya. Ntumelle momamedi ya ratehang ke re ho wena ho tsona kaofela ke ngaka Luka fela ya re lentswe lena la bosupa Jesu o bua le ntatae o re ntate ke nehela moya wa ka matsohong a hao. Mateo le Mareka ba re ha qeta ho nehela moya lesela la tempele la gahuwa ka lehare ho qala hodimo ho isa tlase. Empa mo evangeli Luka ena o le pele a nehela moya
letsatsi la fifala mme lesela la tempele la gaua ka lehare. Momamedi ya ratehang nakong ena, Jesu o re nama ba bapetse ka yona bosiu kaofela. Jwale kgetlong lena lentsweng lena la thapelo o baulela ka moya o re ntate ke nehela moya wa ka matsong a hao. Momamedi ya ratehang, matsoho a batho a ka bapala ka nama empa keke a ama moya wa hao. Pasekeng ena ha o inshora dikoloi tsa hao le matlo a hao le difounu tsa hao, potso ke ena, moya wa hao o inshorela kae? Ba qetile batho ka ho bapala ka wena. Pasekeng ena e ka Jesu o re moya wa ka ke o Jehova fela mo tla fumana phomolo. Ngwana weso ya ratehang, pasekeng ena lentswe lena ke lentswe la motho ya rapelang a shebile hohle monyako wa bophelo o kwetswe a feletswe ke mosebetsi empa bua mantswe a tshepo a re ntate ke nehela moya wa ka matsong a hao. Momamedi ya ratehang, matsoho a batho a kgetha, matsoho a batho a batla tjotjo, matsoho a batho a kgathala ha o se ba o tenne empa teng matsoho a sa kgathaleng, matsoho a Modimo. Pasekeng ena ha bosiu ba bophelo bo fihla, wena moya wa hao o tla be le matsohong a mang. Ke thapelo ya ka pasekeng ena hore matsoho moya wa hao o ele matsohong a Jehova a re mopesaleme ke o Jehova fela mo moya wa ka o tla fumana phomolo. Pasekeng ena e se ka o ka bina jwale ka mmina thoko ha wa kgetsi moya wa hao matsong a Jesu o re ke phela ka boiketlo a tlantsa morena hobane matsoho hana a bolokehile, diatla tsa Modimo di bolokehile. Matsoho a Modimo ha dutli, matsoho a Modimo ha kgathale. Le wena moya wa hao o ka isa ho Modimo ka Kriste morena wa rona. Amen. Ha tsohle di fitile ho sala morena, re leboha Modimo ka batlotsuwa bana ba ona le mosebetsi o kgabane o ba o entseng. Re leboha ba dutseng ka mora metjhini ho etsa bonnete ba hore ho tloha ho marangrang a setjhaba ho isa ho ditsebe tsa momamedi molaetsa ona wa fihla. Re leboha tlhahiso le bohlophisi ba mananeo. Re leboha mookamedi wa station sena le mookamedi wa mananeo ba ileng ba dumella hore mosebetsi ona o phethahale. Re leboha dikakapa tsohle tse leng tsa hata mona moo re hatileng teng ka jeno. Ba bang ba ile ba otla banna le basadi bana ho kena ka hare ho mantswe ana a supileng. Morena wa kgotso a le ruise molemo o sa feleng. Mme re tloha nakong ena re re mohau wa morena Jesu Kriste, lerato la Modimo le kopano ya moya o halalelang a di be le lona bohle. Amen.